bis zur Stadt. Die verdammten Heckenschützen decken die ganze Zone und wir kommen nicht rein. Chaser, Sie müssen sich einschleusen und das Tor öffnen. Umgehen Sie die Zone und suchen Sie einen alternativen Eingang. Wir lenken Sie so lange ab. Okay, Chicos, zurück sin mer bei Chaser. Der is ja sicher. Die ballern wie die Weltmeister. Ja, un er? Er tanzt den Tango schön. Ein Wahnsinniger. Ja, pass auf, der hat gesagt, räume den Weg. Ja, ich muss ins Klärwerk. Jetzt is die Frage, links herum oder rechts herum? Ja, ich schau mal da hinten. Ja, schaut ein bissel gesünder aus. Ja, der Bahn, der Chaser kommt. Der sucht nämlich den Schleichweg. Hallihallo. Der Schleichweg daheim? Ja, der Mann, schaut schlecht aus, schon wieder nix daheim. Scheiße, vielleicht dort die andere Richtung. Du, wart einmal, wie schaut da drin aus? Aha, da is Uffahrt. Da so, mal her, das is e Wohnung. Oder e Gefängnis. Ja gut, kann e Wohnung sei. Der Schleichweg, wahrscheinlich im Keller, oder? Meiner Meinung nach. Gut, überzeugt. Er is anderer Meinung. Was sagt denn der Robert? Da besser. Da is zu. Riders need you. Ja. Ich such en Schleichweg. Ja gut, wahrscheinlich ganz uffig, oder? Logischerweise. Sin mer rum? Aha, seht das. Ich mein, schaut die ganze Sache ein bissel besser aus. Ja, mei Pistole, die hab ich auch noch. Und ein Messer, seht das. Aber ich glaub, das brauch ich gar nicht. Grad für die Brotzeit. Zum Brot schneiden. Pass auf, machen wir den da. Es könnte sein, dass es gleich bleihaltig wird. Oh, die ziehen aus. Bin ich da rum? Ach so, schön. Möcht aus, oder? Ich mein, umsonst is das nicht da. Ah ja, da muss ich sagen, das is der Schleichweg. Zwar nicht der bequemste, aber immerhin. Ja, pass auf, und natürlich geht's jetzt in den Lüftungsschacht, oder? Pass auf, machen wir den da. Ich glaub, die werden sich nicht freuen. Oh. Deckung. Halt, Deppen. Okay. Haben wir noch mehr? Pass auf. Das Klärwerk. Guck, nur nicht. Geil, am besten. Ja, das tuckert. Wie schaut da aus? Geht da was? Ein Medikit. Nicht vergessen, gell? Falls ich's brauch. Pass auf, ein Heavy. Geht nicht. Da is zu. Vielleicht da vorn, hä? Oder da herum. Was sagt denn da? Öffnet mir die Türen. Ich bin der Chaser. Ja, gut. Die lossen mich net eina. Dann dät ich mal sagen, hinten rundum. Sektor W F3. Ich sehe ihn. Der Sektor des Bleies. Da kommen se. Ja, Kumpel. Deck di bloß i, gell? Mann, ich geb dir en Nachschlag. Und immer fleißig speichern, gell? Achtung, das ist gefährlich. Bescheuert. Mit die Fassel daher. Das waren die Deppen von Nomad. Wart einmal. Wie schaut da hinten aus? Ja gut. Geplant is, nach oben zu laufen. Hallo Feinde! Der Vollstrecker is da. Oh, war der verkehrt. Wollt ich gar net. So mehr. Endlich! Scheiße! Ja, der des Wahnsinns. Da hat er mich eiskalt erwischt, gell? Hat sich umgehaut. Ja, da schau her. Die Depp mit der Sniper. Hallihallo. Mag er vire gehn? Net, gell? So blöd is er net. Scheiße. Ja, mit der Sniper treffen die net schlecht, gell? Autobahn, Rambo-Methode. Hilft immer. Alter, is voll umgerammt. Jetzt könnt ich eigentlich, bist du sicher? Mit dem mache. Geil, jetzt hab ich a Sniper. Und wo is der Ballermann? Hallo Burm, ich bin's. Oh, Mann, die schießen auf mich. Mein Medikit dort unten liegen. Ja gut, ich mach mal weiter. Scheiße. Hat er nicht gesehen, ha? Die gscherte Sau. Ja, Trottel, wie schaut denn aus? Hey, ja, schön. Im strammen Rohr. Aber heut nimmer. Ja, Mann. Durch Mark und Bein muss es sein. Scheiße. Da bin ich auch noch umgenugelt. Ja, da muss ich sagen, der Schwierigkeitsgrad macht sich bemerkbar, gell? Pass auf, der Typ mit dem strammen Rohr. Geht nimmer. In die Kniescheibe. Das hilft manchmal. Du, sag mal her, da hinten. Da liegt versteckt. Ja, schaut nix aus. Ja, da is eins. Ja, knapp, aber sicher. Kannt die eigentlich mal wieder was vertragen, gell? Oh. Mein Wunsch wurde erhört. Jawohl. Was haben se denn da? Kotzeimer. Pass auf. Wahrscheinlich bin ich da oben, oder? Ja, gut. Dann schwingen wir uns oben. Tötet ihn! Scheiße. Da war ich schon tot, bevor ich unten war. Ich seh ihn. Der sieht mich. Geht nimmer. Scheiße. Der Trottel vom Balkon. Deckung. Ja. Ein Fließbandsterben. Aufpassen! Pass auf, der kommt von vorn. Wahrscheinlich. Warte! Ja, Kumpel, hat sich verlaufen. Idiot, Mistkerl. Da hab ich getroffen. Ich glaub, der hat noch einen Bruder gehabt. Achtung, er ist gefährlich. Aufpassen! Er ist tot. Scheiße, ja. Ja, ja, die zwei Hexenschützen, gell? Ein Problem. Ja, sag einmal, ist er hingefallen. Das Blöde ist, von oben triff ich's nicht, oder? Hinter war nix. Ladies, schaut's mal um. So blöd sind die, gell? Scheiße. Hat mir die Kind gedroschen. Ich hab ihn. Ja, Burm. Eine verzwickte Stell, ha? Kann sich grad um Stunden handeln. Er ist da lang. Ich hab ihn getötet. Dann der Kasperl hat mich abgelenkt. Oder, warte mal. Mach ich auch so. Ich hab ihn getötet. Scheiße. Ja, da war die Entscheidung schwer, gell? Mach mit dem da. Scheiße. Hier oben. Alter. Aber gleich speichern. Einen haben wir noch. So ein Bruder. Ja gut. Den hat's doch frei umgehaut. Okay, Leute, die Sniper sind fort. Gott sei Dank. Und am besten. Und jetzt möchte er wahrscheinlich oder umspringen, oder? Okay. Meine Sniper. Hier ist er. Du bescheuert, oder wie? Haben wir noch einen? Pass auf. Soll ich schießen? Ende. Was sagt er? Am Ende san mer noch lang net. Aber ja. Ja, Mann. Magst du mehr? Oh. Ja, die Gegner setzen mer zu, gell? Also, wenn du mich fragst, dann hätt ich Bock auf a Medikit. Und auf a Westen. Aha, seht das. Da was versteckt. Schun, gell? Da hab ich gerochen. Pass auf, das haben se abgedeckt. Haben wir gespeichert schon, oder? Lieber einmal zwei. Ja, du net, gell? Hallo, Freunde. Oh. So, das war Nummer 1. Wo ist der zweite? Liegt er dabei? Nee, oder? Ja gut, da liegt er, die Wildsau.